Compré este guardabarros trasero, ya que le había quitado el que trae la GS500 normalito y le había colocado esto ya hace como un añito. Entonces le hice esta como adecuación, creo que a principios de este año hice esta pequeña adecuación. Lo que pasa es que en la parte del stop se me vuelve una nada, ¿sí me entiendes? Digamos, esta tirita LED también de acá me la alcanza a tapar, lo que son las direccionales también. Y si ustedes logran apreciar ahí bien, se me vuelve también todo esto que medio le hice una medio limpieza, se me vuelve una nada. Entonces vamos a colocarle esto, pero sin antes haberles dejado un video del antes y el después. Listo, el antes sin el guardabarros y el después ya con el guardabarros que la verdad me parece de muy buena calidad. Ya instalamos acá el guardabarros para esta moto. Miré muchos videos y no encontré para la GS500 un guardabarros así como este. ¿Qué es lo que toca hacer? Forzarla mucho. ¿Por qué? Porque es que tiene acá medio centímetro, acá en esta partecita tiene medio centímetro. Entonces, no, es que como esta cámara no enfoca ni nada. Entonces siempre es medio centímetro que toca con la misma varilla de estas, en mi ocasión, ¿sí? Jalarla un poquito de acá, con un poco de ayuda y meterla con cuidado. Y después ya usted la va metiendo hacia allá para que quede más pegada a la moto, ¿listo? Pero así me quedó. Igual yo les voy a dejar el video antes y el después. Yo creo que este ya va a ser como el después. Les voy a dejar el videito. Ya voy a hacer ahorita más tardecito la prueba después de templar. La medio limpieza le muestro.